dwi'n mynd I ddangos I chi sut I wneud burgers. Dwi'n caru burgers. Fi'n mynd gwybod beth sy'n dan nhw, ond fi'n meddwl sdim byd well pan fi'n mynd allan I tŷ bwyta a just gofyn am burger efo loads o toppings arno fe. Ychwanegwch 250 gram o fflwr a 4 gram o furym sych. Roedd halen mewn ochr arall y bowlen. Peidiwch rhoi fe ar y byrym neu wneud fe lladd y byrym cyn I fe cael unrhyw gyfle I weithio. So rhoi chydig o siwgr mewn hefyd. Chydig o fenyn. Y reswm dwi'n rhoi siwgr a menyn a llaeth yn yr recipe yma yw dwi eisiau'r bara I fod chydig bach fwy moethus. Ychwanegwch 100 ml o lath a 70 ml o ddŵr. Bellwch chi wrth gwrs wneud hwn yn y peiriant efo'r bachyn bara, ond dyw'r toes yma ddim yn mynd yn rhy sticky. Felly dwi jyst mynd I wneud dan dwylo heddi. Nawr, sdim fflwr na olew na dim byd I fi ar yr arwyneb fan hyn. Chi jyst angen gweithio fe tan bod e'n esmwyth. Fi'n aml yn cael pobl yn gofyn I fi os oes rhyw techneg special I gweithio'r toes pan chi'n gwneud bara. Mae pob pobydd efo steil gwahanol, ond be fi wastad yn dweud yw defnyddiwch unrhyw techneg chi moyn. Be sy'n bwysig yw bod chi'n gweithio'r toes. Dych chi angen gweithio'r gluten, felly bod hwnna wedyn yn wneud i'r toes I brofi, bod e'n mynd I bod yn strwythyr neis pan mae fe wedi pobi. Chi angen gweithio fe am o leiaf 5 I 10 munud, mae'n dibynnu ar faint mor gyflym dych chi'n wneud stwff. Chi'n gwybod pryd mae fe'n barod, newch chi weld y gwahaniaeth. Chi'n gallu gweld nawr bod e'n really sticky. A mewn rhyw 5 munud, bydd e'n esmwyth neis a mi fydd e yn bounsio nôl pan dwi'n cyffwrdd e. Felly, mae hwnna'n barod I fi. Chi jyst yn mynd I tynnu hwn mewn I ryw belen bach tin. Felly jyst tynnwch darn o'r ochr a tynnu mewn i'r canol. Jyst cadwch mynd rownd a rownd fel yna. Unwaith mae'n barod, rhowch chydig o olew yn y fowlen. Bydd e'n haws tynnu'r toes mas nes mlaen. Gadewch iddo brofi am o leiaf awr. Wel, mae hwn wedi dyblu'n rili dda. Rili hapus efo hwn. Just caru arogl byrym. Mae fe jyst yn anhygoel. Rholiwch a rhannwch y toes mewn I 4 darn. Urwch y tin, yna rholiwch y darnau mewn I beli a'i gosod ar y tin. Gadewch I brofi eto am hanner awr. Cymysgwch 1 wy gyda ffinsied y halen a brwsiwch y wyneb. Gwasgarwch hadau sesame a'i pobi am 15 I 19 munud. Yn y marn ni, y ffordd orau o wneud burgers yw cadw pethau'n syml. Y cwbl sydd angen yw cig-eidion o safon uchel, pinsied o halen a phupur a padell ffrio twym. Ffriwch y burgers am nhw 2 funud cyn eu gwasgu'n fflat a'i fflipio. Rhowch sleisyn o gaws ar y burgers, diferyn o ddŵr ac yna'r clawr am 30 eiliad. Dwi'n hoffi burgers efo digon o mayonnaise, lettuce, wynwn syn coch, tomato a gherkins. Ac ar ochr arall yr ôl, cymysgedd o fwstard Americanaidd a sos coch. Fi'n rili hapus efo hwn. Mae hwn yn edrych yn lush. Mm.